Haimena ze hegî mâ i, zai i Awang Riamme ne namai, keriekeu zie 11 tingkum 2023, sum mai ting hegî gu Zeme Ma Nsa News, Zeme kane haimena hangge pau gai dei ra de lei. Kedeirei gu Bureau of Statisticme ne kedeirei ge film kantame, mame kantame, actorme ramme, actressme ramme, kelak yilangbe pie wang gai dege Indiaram ga Shah Rukh Khan runne laleu ta de lei ze kacheu lei. Bureau of Statistics ne sa ze Bollywood actor Indiarampeu Shah Rukh Khan dage kecharangkâng pelane tew ze chuna bambe US dollar gene 770 million dollar la lei ze acheu de lei. Zai ai 770 million dollar kaham gu rangkâng ne Indiam gu rangkâng nai hiak kai dezai convert tew gai dezaine Shah Rukh Khan dage rangkâng Indiam gu pelane bam ze crore 6306 la lei ze sa lei. Zai kedeirei gu Bureau of Statisticme ne kedeirei ge film kantame mame film actor zai actressme kelak yilangbe kelang ze mina hangkereume je top 10 kakelangbe ge Indiaram gu Bollywood actor Shah Rukh Khan ne pamedaibe ge la lei ze sa lei. Zai Bureau of Statisticme ne kedeirei ge film actor actressme kelak yibe kakelangbe top 10 mina hangkereume je kelang gaibe ge railangbe ge Jerry Seinfeld ne lamui, zai pakenabe ge Tyler Perry ne lamui lei ze kacheu de lei. Zai Jerry Seinfeld dege kecharangkâng 1 billion US gu dollar la lei ze cheu, zai Tyler Perry dage du 1 billion US gu dollar la lei ze kacheu de lei. Zai Jerry Seinfeld benai Tyler Perry dage kecharangkâng bam ze nsam de lei leus du Jerry Seinfeld dagene kebi di de lei ze kacheu lei. Zai kedeirei gu film actor ruage kelak yibe top 10 ge pakechum ge Dwayne Johnson kacheubepeu ne la lei ze cheu de lei. Zai Dwayne Johnson dage pelane tew ze kecharangkâng bam ze 800 million dollar la lei ze kacheu de lei. Zai pamedaibe ge Shah Rukh Khan, zai Shah Rukh Khan dage kecharangkâng bam ze 770 million dollar la lei ze kacheu lei. Zai pamengeube ge Tom Cruise kacheupeu, zai Tom Cruise dage 620 million dollar la lei ze cheu, zai paserukbe ge Jackie Chan, Jackie Chan dage pelane tew ze 520 million dollar la lei ze cheu, zai pasenabe ge George Clooney, George Clooney dage ze 500 million dollar la lei ze cheu, zai patesetbe ge Robert De Niro lei ze kacheu de lei, zai Robert De Niro dage kecharangkâng bambe ze 500 million dollar la lei ze kacheu lei. George Clooney benai Robert De Niro dage kecharangkâng bam ze 500 million, 500 million dollar nsam de lei ze cheu kagene George Clooney dagene kecheîna kebi di de lei ze sa lei. Zai Indiaram gu top news headline ze haimena suage kela gai dai ra de lei. Indiaram ge loriak 83 All India Presiding Officer Assembly Speaker Conference ze namai keriekeu zie 11 gene nchomai keriekeu zie 12 tingkum 2023 bamai ria Jaipur gene nduibe bam gu lei ze kacheu lei. Zai chi kanduibe le kai ra zai inauguration tew gai ra ze Vice President and Rajya Sabha Chairman Jagdeep Dhankhar ne inauguration ze tew gai gu lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu Ministry of Road Transport and Highway ne heso lunghangbe ge Indiaram ge lungme gari mpuiki ge mâ de kenambe ga ze gari mpuiki ze yi ze bam ra hanggene hechai kakkat Road Safety Week hanggene peting chi tau gai ze rei bam gu lei ze kacheu de lei. Zai aize namai keriekeu zie 11 tingkum 2023 sum mai gene wangdai rabe keriekeu zie 17 tingkum 2023 ria rei bam gu lei ze sa lei. Zai Railway Ministry ne sa ze railway gari tiebe mpuiki ge constable tew ra hangge Railway Protection Force, RPF gu tabam kanrobe 19,800 la lei ze social media zai newspaper ramme ge chuna lia ze bam ze kerasa hera lei ze kacheu lei. Zai ai ramme ze henum tew se lau ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ne nzenai keriekeu zie 10 tingkum 2023 dam mai ge New Delhi Red Fort kacheube bam ge light kebabe i kaksangbe benai perunne pekuâ samdam pepe sound show Jai Hind kacheube inauguration tew ze letpat kaibe ta ze tew gai de lei ze sa lei. Zai tat tibe ge du Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ne North East State Manipur Imphal Marjing Polo Complex ge du 120 foot hube polo player riding a polo kacheube ze du inauguration tew ze letpat kai de lei ze sa lei. Zai Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne nchunai keriekeu zie 12 tingkum 2023 bamai dezaine kahengibe 26 National Youth Festival Hubballi, Karnataka ge hegî nche medai hi dezaine letpat kaibe tâtew gu lei ze sa lei. Zai Russia sipaime ne Ukrainian kedei zai Ukrainian sipaime bambe bam ge penui gu rocket kedibe pe peirei lim hang ze ngaikeu dai ze kedei kangaikeu puakbe rocket ze kap kai de lei ze kacheu de lei. Zai ai Russia sipaime ne penui gu rocket kedibe pe peirei lim hang ze dei kangaikeu dai ze puakbe Ukrainian kedei zai Ukrainian target ge kap kaibe gene ziemmename ’ndaikie chai mei zai Ukrainian sipaime gu ’ndaikie kero herei gari ramme tew ’nsia ni mei kacheube chuna riâ chima ze lamui rei lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene mansapaume ne sa ze Russia Defence Ministry ne aipau lam ge ze pau gai ra hangge chuna kuâ ze pie ze la rei lei ze sa lei. Zai California kedei ge hemai luge tingrui ka'nchibe wangbe gene city hechaiki kuiki lung ramme zai ’nggeuki ramme hedui di kesang ze lamui de lei, zai public civilianme ramme lung hereu sang ze la lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene California kedei ge rescue team ziemmenam ze ’nripatme bau zene hedui henei tei lu ze ziemmenam ze chuna ’nripat ze la lei ze kacheu de lei. Zai chi runne mak ze California kedei ge ai tingrui ka'nchibe wang ze hedui lo ka'nchibe gene ziemmenam ze tewchat nibe ze du mina hang kairia gume chang de lei ze kacheu de lei. Zai chi runne mak ze ziemmename bambe bam heki lungki ramme ze du kedei nia moine tesei ramme lo gu ze ziemmena ki ramme ze du ngaudau lak la lei ze cheu. Zai gari ’mpuiki gu kaha ramme zai ’nggeuki gu kaha ramme ze du hedui chibe gene, hedui lo ka'nchibe gene, zai hedui dikeube gene tew ’nsia kam de lei ze kacheu de lei. Zai chi runne mak ze ziemmename bambe houses heki ramme ze du hai hai chuna California kedei ge ai tingrui ka'nchibe wangbe gene tew ’nsia chang de lei ze sa lei. Zai ai California kedei ge miduanggabe zai lungkahereube zai ai kakeleube wang kakdaibe ze tingkum mengeu changge henai kum kum changna ze ’ngkai kechum gene wang kakdai de lei ze official zai sourcesme ne du sa lei. Aigene namai keriekeu hezie kereu ke tingkum changna ze ’ngkai kechum sum mai hegî gu Zeme Mansa News a loi gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine ze to de lei. Zai chagume chuna riâ Zeme Mansa News ’ngking loi lu zai pie loi lu ze video like tew gai ma bam zai na haimena ze video like tew gai kam gai ra hangge zai share tew gai ra hangge aigene nangnui haimena suage kiam gai de lei.